Tu zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau zaangfahnak thawng si timi te hi van chim ta duh. Bawipa zaangfahnak, Bawipa umpinak thawng tein ka rak chuah khawhmi a si timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Khuaruahhar Pathian na sinak nan cung cio ah hin phan ko seh. Daihnak, lawmhnak, hnangamnak nan cung cio hin phan ko seh. Tlung ko seh timi te kha thluachuahnak Jesuh min thluachuahnak ka van pek ta hna i hi bantuk in biatak Bawipa nih a kan thlahpiakmi a ngai khotu hna hi khuaruahhar si ko, mi thluachuak kan si ko kan ti hin kan palh hrimhrim lo. A ruang cu biatak ngeih hi a har tuk, biatak ngeih a har tuk. Cucaah cun biatak kan ti tik hin Bible chung hi biatak dih an si tiah kan ti ko lai. Sihmanhsehlaw biatak Bible chung i biatak hi a chimtu hna hi zei kan ti lai, nihin ah kan sining he hoih in a chimtu hi kan tlawm tuk. Cucaah cun Bawipa sinin thlahpiakmi biafang a ngaitu, a ngai khomi hna caah, a theithiammi hna caah hin cun mi thluachuak kan si ko tiah kan chimmi te hi biatak hong si timi te hi van chim tak van duh. Nihin ah cun biatak le biatak lo hmanh hi kan thleidang kho ti lo. Nihin ah Bible hi biatak kan ti caah Bible kan chim tikah hin biatak le biatak lo kan chimmi hmanh hi kan theithiam ti lo, kan hngalthiam ti lo. Cucaah cun nihin ah zeitluk in dah Lai miphun, Chin miphun hna kan rawh cuahmah i harnak phun zakip nih a ruah in kan ruah lo ning ah a kan dennak kong biatak tein Bawipa nih a kan chimter. Cu chimtu dingah cun ka rak ti lengmang. Cu chimtu dingah nihin ah hruaitu hna, evangel pastor hna, Khrihfabu Bawipa duhning kan nun lo caah hin hi bantuk hna in harnak kan tonmi hna an hong si ee tiah nawl kan ngeih lonak theitlai hna kan zun cuahmah lio, kan ei cuahmah lio hna hong si ee tiah chimtu dingah hin hi kan ton lai dingmi hi Bawipa nih a rak theih dih cang, a rak timhtuah dih cangmi si. Cucu kanmah hrimhrim te nih kan tuahmi le cucu kanmah nih zei kan ti lai, kan tuhmi theitlai te kha kan rak zun te lai timi te kha a hngalh caah khan Bawipa nih hi bantuk tein a rak ka auhmi si ee tiah khan ka rak chim. Cucu evangelist pastor hna cawnpiaktu ah tiah kan auh ee tiah a rak ka ti tiah khan ka rak chim. Cucu ralrinnak petu ding tiang zong ah khan a rak ka chim i a rak ka auhmi kha si ee tiah khan ka rak chim tawn. Atu cu Bawipa nih a van ka chimh ṭhanmi cu zeidah si ti si ahcun hruaitu hna cawnpiaktu lawng si loin a thi dingmi khamh ding ah le a thimi hna nih Bawipa zaangfahnak an hmuh khawhnak dingah khan Bawipa nih kan thlahmi si ee ti zong khan a van ka theihter ṭhan tikah khan a van ka chimh ṭhan tikah cun cute zong cu van chim ṭhan ka duh. Cucu khuaruahhar a simi, cucu a thimi hna te a thi dingmi hna Bawipa nih khamh dingah khan kan thlah ee tiah ti tik hin cucu nihin hin kan ton cuahmah taktak. Cucu a ka chimh tik si ahcun zuat ram kan kal ah khan Bawipa nih cucu a ka tonter i a ka hmuhtermi a ka chimhmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa nih hin chimter a kan duhmi biafang lam onpiaktu dingah le cucu thlacampiak dingah khan cucu an rak kan sawm. An rak kan sawm tikah cu a kan sawm tikah cu kan va kal i thla zong kan campiak i cun Bawipa bia chimh khawhnak dingah mipi caah mipi nih an theih khawh ve nak ding ah khan cucu lam a kan onpiaktu innchungkhar an si tikah cucu Cuticun Bawipa bia cu kan chim kho i amah hmang khan Bawipa nih thil tuah. Cu a tuah tikah cun kan rak tlung. Norway ram kan rak tlung tikah cun thawngpang kan theihmi cu motor accident in an tong ee tiah thawngpang kan theih. Cu thawngpang kan theih tikah cun an thi lai man nung lai hme ti kha si. Cu tikah cun thla ka cam tikah cun Bawipa ziah na bia an theih khawhnak dingah lam a ongtu te si ṭung. Thla campiak a kan halmi innchungkhar tein si ṭung. Cucu Bawipa na sin ah zaangfah bawmh kan halmi te hi zeitindah si hnga hi harnak hi an ton. ton tik ah hin tiah ka van chimh tik si ahcun a thi dingmi hna ka kham e tiah a ti. Cucu an thi a thi bak ding kha an rak si caah khan Bawipa nih a zaangfah hna caah khan nunnak ka pek ṭhan hna i ka khamh hna i tiah a ka chimh caah khan cucu nan sin hin van chim ṭhan tette zong kha van khan ta ka van duh i a thi dingmi bak kha a khamh hna. Cucaah cun zeidah pakhat cu a van ka ti ṭhan, a van ka chimh ṭhan ti si ahcun a thimi hna nih Bawipa zaangfahnak an hmuh khawhnak dingah khan kan thlahmi na si tiah a ka ti ṭhan. Cucu van ka ruahpiak hmanh u law a thimi hna nih Bawipa zaangfahnak an hmuh khawhnak dingah hin kan thlah e tiah a ka ti ṭhan tikah hin cucu zeidah a si hnga timi te kha kan ruah awk si cang. Cucu a thi ding a thimi hna nih Bawipa zaangfahnak hmuh ding cu van ruat hmanh u law van ruat ve hmanh u law Bawipa nih nihin ah hin zeitluk in dah kan khua le kan ram a sual cang i ram chung ram leng a sual cang i evangelist le pastor hna zong nih an sual cang i Khrihfabu zong hin Bawipa duh ning kan nun ti lo timi hi Bawipa nih a chimter cuahmah. Cu a ka chimter cuahmah. Nihin ah ral kan dohnak vialte kong zong a ka chimter ti. Bawipa cungah kan sual ruang hin kan khua le kan ram Bawipa duh ning kan nun lo ruang hin a kan cawnpiaktu te a kan cawnpiaktu kan um ti lo. Hi bantuk te i Bawipa nawl kan ngaih lo ruangah a si tiah cawnpiaktu hi kan tlawm tuk. Kan tlawm tuk, kan chim ngam ti lo. Cucaah cun Bawipa nih a van ka auhmi kha van si tikah cucu he chet tiah kan khua le kan ram kan harnak kan tonmi ralkap hna kut chungah kan um ning vialte hna hi kanmah ṭhat lo ruangah Bawipa nih a tuahmi si ee tiah ka chim cuahmah, ka chim cuahmah. Atu tiang hi mak awk ṭhalo in Bawipa nih a chimter lengmang, a chimter lengmang. Asinain ngaitu cu kan tlawm te. Asinain Bawipa nih an hmaika hrim ah khan kan dirter te lai tiah a ti caah khan cucu a ka dirter te tikah khan kan mifim thiam deuh hna le keimah keimah ai te deuhmi hna cu nan hmaika ka dir tikah khan nan ka hmuh te lai timi te kha van chim ta van duh i cucu a ka chimter tikah hin kan sual ruang bak si ko, Bawipa nih a kan tuahpiakmi si, kan ṭhat lo ruangah tiah a ka chimter cuahmah mi kan sual i ngaihchih hna si, kan sual kan ngaihchih lo a si ahcun ee tiah a ka chimter cuahmah, a ka chimter cuahmah. Cu bantuk i sual kan ngaihchih si ahcun Bawipa zaangfahnak kan hmu lai tiah a ka chimter cuahmah mi kha hi kan thil tuahmi hna hi a hmaan lo, Bawipa duhmi si lo tiah a ka chimter cuahmah mi a theimi hna te, a theimi hna, a hngalmi hna kha cucu aw hi thil kan tuahmi hna Bawipa nih a duhmi si lo tiah a sual ai ngaihchihmi hna cu bantuk Bawipa nih thlahpiakmi bia cu Bawipa nih kha a kan thlahpiakmi bia a cohlang i a zum i a sual ai ngaihchihmi hna kha an thih tikah khan Bawipa nih ka zaangfah hna lai e tiah ti cu Bawipa zaangfahnak an hmu kho lai e tiah ka ti mu. Cucu a ka chim tikah cu a mak tuk, a mak tuk kha tuah hmanh u. Nihin ah online Bawipa bia ngai tawntu tete hna zong a ngai te lai ding hna zong van ruat hmanh u. Bawipa nih zeitluk in dah kan khua le kan ram a sual cang le ram chung ram leng a sual cang le Bawipa duh ning in kan nung hrimhrim lo timi hi Bawipa nih hin ngol lo te bak in a kan chimter. Zeitik te ah dah Lai miphun le Chin miphun hna nih ram chung ram leng vialte hna nih kan sual ruangah hi thil hna harnak hna kan tonmi hi a si ko timi te an van hngalh i sual ngaihchih an kir khawhnak ding caah hin cucu he chet ngol lo tein a ka chimter. Cucu a theimi vialte hna nih aw kan sual bak hi te, kan sual ruangah a si ko hi te, Bawipa cung kan sual caah a si, kanmah sual ruangah, kanmah sual ruangah hi bantuk harnak hna kan ton tiah a theithiammi, a hngalmi hna, a sual ai ngaihchihmi hna a thimi cu Bawipa zaangfahnak an hmu lai ee tiah a ka chimh bakmi cucu hong si cu mu kha tuah hmanh u law Bawipa zaangfahnak an hmu lai ee tiah ti bak ko cu. Evangelist pastor cawnpiaktu lawng ah si lo. Bawipa nih a van chapmi cu zeitluk in dah kan sual hi hngalhter hna law a sual ai ngaihchihmi cu Bawipa zaangfahnak an hmu lai ee tiah a ti bak cu kha tuak hmanh u. A thi dingmi hna nih khan tuak hmanh u law nunnak te nunnak an hmuh ṭhannak dingah a thi dingmi nunnak an hmuh ṭhan cu tuak hmanh u law Zia Bawipa, zia an thi ne lai maw tiah van ti tikah cun a thi dingmi Bawipa nih ka khamh e ti cang cu kha Bawipa nih ka khamh e Bawipa zaangfahnak an hmu cu. Cucaah nihin ah zeitluk in dah Lai miphun, Chin miphun hna tiah kan ti lengmang, evangelist pastor tiah kan ti lengmang. Hi vialte hna hi Bawipa bia a theimi evangelist le Bawipa bia a theimi pastor hruaitu hna nih an theih tikah hin an sual an ngaihchih si ahcun Bawipa kan sual ruangah ti an ngaihchih si cun Bawipa zaangfahnak an hmuh ding cu Bawipa zaangfahnak an hmuh ding bak cu cucu Bawipa nih kan thlah tiah cu a mak tukmi si te a mak tukmi sinatin kha an thei kho hnga maw ti an thei kho hnga maw? Hi YouTube online te Bawipa nih a kan chimtermi tete hna hi khi zei kan ti la a rak zoh tawntu tete hna zong kha rian nan ngei ve, rian nan ngei ve. Bawipa ka duh ka daw a timi mah bantuk te Bawipa nih a kan chimtermi nan theihmi nan hngalhmi te kha zei kan ti la rian nan ngei bak ve cu, rian nan ngei bak ve. Zei ruang kan ti cu rian nan ngei bak ve cu. Zei rian dah kan ngeih ti si ahcun zeitluk in dah Lai miphun, Chin miphun hna nih an theih khawhnak ding ah hin rian nganpi kan nei ve cu. Pastor le evangelist nih zeitindah, zeititin dah an theih khawh ve lai? Hi Bawipa bia hi an theih khawh ve lai tiah rian kan ngei cio cu. Zeitilam tein dah an thlak khawh lai i zeitilam tein dah an ngeih cio khawh lai timi khi rian kan ngei cio cu. A cheu cu an ralchia tuk, an ralchia tuk. Bawipa ka duh ka dawn ti ko nain an chung thlarau ummi a chia tuk, a ralchia tuk, a ralchia tuk. Ralṭhatnak zong kan herh. Bawipa duhdawmi vialte hna ralṭhatnak ca zong ah thla kan cam pe hau cu. Ralṭhatnak zong kan herh cu te. Thiang Thlarau kan chung a ummi Thiang Thlarau hi a ralchia tukmi ma si? A ralchia tuk hringhranmi cu ma si hnga? Cucaah cun ralṭhatnak kan herh, ralṭhatnak kan herh. Rian tampi kan ngei cio. Bawipa nih nihin ah kan ram le miphun kong hin Bawipa nih a kan chimtermi an rak um cio te. Facebook te hna an rak chim cio. Cucu ka rak chim tawnmi ka si. Zeitluk in dah biapit ti si ahcun zoh hmanh u nihin ahcun cawnpiaktu tampi an um ko. Si ko lo maw? Cawnpiaktu tampi kan nei. Khrihfabu chungah a lutmi zong tampi kan nei. Ṭha tein khua ka ruahpiak hmanh u mu. Bawipa bia chimtu cu a zeilei a lamkip paoh in zei bantuk zan bantuk cawnpiaknak zong si ko selaw cucu a lamkip in Khrihfabu chungah a lut i cawnpiaktu cu Pathian bia cu kan nei. Asinain nihin ah ka chim tawnmi nan theih la. Nihin ah Facebook i a chimmi pa, an ka kuat tawnmi a chimmi pa cu Bawipa sin a rami si. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kan ca hrimhrim ah Bawipa nih thlahpiakmi Bawipa bia si. Bawipa sin a rami bia chim. Cucu a chimmi pa cucu kha ka rak chim tawn ti, ka rak chim tawn. Nihin ah Pathian bia tampi an chim cio. Asinain Bawipa sin a rami biafang si maw timi hi nan theih khawh tuk ding kha hong si ko. Cucaah cun Bawipa bia cu an chim cio, kan chim cio lai nain nihin ah Facebook i a chimmi pa James Van Neih Lian kan timi pa nih a chimmi cu atu lio kan nunning sining i Bawipa nih chimtermi si ca hin nihin ah Pathian bia tampi an chim cio ko mi ngaih maw a biapi deuh hnga? James Van Neih Lian nih Bawipa nih James Van Neih Lian hmang in a rak thlah cuahmah mi bia ngaih hi dah biapi deuh hnga timi hi thleidan khawh hau cu. Kan theihthiam hau cu. Pathian bia evangelist zong nih kan theihthiam hau cu. Evangelist zong nih kan hngalhthiam haumi cu a ho hmang in dah Bawipa nih bia chim timi hi thleidan thiam hau. Hngalhthiam hau. Cu kan thleidan thiam a si ahcun, kan hngalhthiam si ahcun kan chim ngam lo hmanh ah thazaang kan pek awk cu. James Van Neih Lian kha Pathian rianṭuan pa evangelist kan si ko si ahcun James Van Neih Lian nih Bawipa nih a thlah piakmi a kan thlah piakmi nihin kan khua le kan ram a sut tuknak harnak phuzik na kan dennak kong kan sual kan palhnak vialte Bawipa nih a hman cu a hmanmi cu kan hngalhthiam si ahcun nihin ah kan sual tuk cang i tiin James Van Neih Lian kha thazaang pek ding si. Mipi sin zong ah thazaang pek ding si. Zei ruangah ti si ahcun nihin ah kannih cu Pathian bia chung kha Bawipa bia biatak kan ti le he chat tiah kan chim kan ren ve hna kan cawnpiak ve hna. Atu lio ah Bawipa nih thlahpiakmi kha na hngalhthiam si ahcun cu bantuk in kan sual timi kha Bawipa nih kan sual kan palhnak hi a hmuh tuk a hmuh tuk caah nihin ah cu bantuk in Bawipa nih a kan thlahpiakmi zenvan neih lian a si tiah biatak tein Khrihfabu chung kan chim ngam lo hmanh ah amah hmang in biatak tein kan dirpi awk si cu kan chim kan rel ve ding si cu khatiang hna kha ruah thiam hau cang cu. Minung hi kan pep ning ai dang cio la taktak in kan hngalh ning ai dang cio taktak lai. Bawipa nih kan hman ning ai dang cio taktak lai. Asinain theihter kan duh ve hna a kan hman ning le hman lo ning ai dang cio lai. Bawipa sin kan hngalhmi hi ai dang leng luang cio lai timi hi nan pemh cio lai, kan pemh cio lai. Sihmanhsehlaw nihin ah kan khua le kan ram kan ton cuahmah mi kong ah Bawipa nih ahodah hman zenfan neih lian hmang in biatak tein bia chim maw timi hi nan hngalh tuk ko, nan hngalh tuk ko. Sinain thazaang pek nan duh lo, thazaang pek nan duh lo. Khrihfabu chung nan luh zongah thazaang pek um lo. Cutluk in kan sual cang hi tiah thazaang pek um lo, thazaang pek um lo. Cucu Bawipa bia theihter kan duh hna. Sullam um hi maw? Um lo cu. Bawipa nih thlah piak cuahmah mi bantuk te khan Pathian bia kha kan kalpi cio cu, kan chim cio, kan pemhmi te kha kan chim cio. Asinain kan theih awk cu Pathian bia kan pemhmi te kha he kan cawnpiak ve hna awk si ko. Asinain nihin ah Bawipa nih thlah piakmi biafang hna kha ralṭha tein kan chimh ve hna cu zei ruangah kan ngeih pe hau cu. Nihin ah theihter kan duhmi hna cu Pathian pennak thawngṭha hi kan sining si lo ning in kan nun cuahmah mi hi chim duh lo i a bianabia Bawipa kan kawl lai i kan hmuh lai ti i biafang i Bible chung i kan chim sawhsawh si ahcun sullam um la lo cu. Zenvan le lian hmang in Bawipa na chimmi kha sullam pakhat hmanh um la lo cu. Khrihfabu chung hna nih ngaih awk ah na har tuk la cu. Khakha nan theihthiam awk Pathian rianṭuan nan si ve ahcun Bawipa nih thlah ve mi evangelist nan si ahcun cu pei cu Bawipa nih thlah ve mi evangelist nan si ahcun Bawipa nih thlah piak cuahmah mi le kan nunning le sining kha thazaang na pek chih ve hau cu. Kan van theihthiamnak ding ahcun zeiti thazaang pek pi khi ka pemh ve lo na ti sual maw? Nihin ah cun kan sual tuk cang i ti zong khan nan ngamh ti lo cu mipi hmai chim kha. Kan sual tuk ruangah zenfan neih lian hmang i a chimmi cu a mak tuk nan ngeih cio la ti hmanh kha nan chim ngam lo cu, nan chim kho lo cu, thazaang nan pe kho lo cu. Kanmah bia tu ngai hna selaw ti kha kan duh cu. Cucu a sining si lo cu. Bawipa nih a kan thlah piak ning cio, a kan hman ning cio kha a um taktak cu, a um taktak, a um taktak. Sihmanhsehlaw zei bantuk in dah kan can lio, zei bantuk dirhmun dah kan dir lio si timi kha na hngalhthiam si ahcun cucu a mak tuk la cu. Na biachimmi kha na pemhmi Bawipa nih an thlah ning pinah khan na chimmi bia ai dang rih lai, ai dang rih lai. Cucu si cu. Cucaah cute cu van i theihter hna ka duh. Pathian bia hi kan chim dih caah zei hi dah kan ngeih awk a si timi te kha a biapit tuk caah a biapit tuk caah cucu Pathian pennak kawl te hna rawl uh kong te hna kan chim ko lai mu a biapi tuk ve cu tuah hmanh u law a biapimi lawngte kha nan chim cio ko la cu. Asinain atu lio cun kan sual i ngaihchih u timi kha kan ngaih hau cang cu. Atu kan tuahmi a ṭha lo hi timi kha kan ngaih hau cang cu. Cucu pei ci cu Pathian bia kan ti dih lai caah khan kan hngalthiam ti lo cu, kan hngalthiam ti lo cu. Nan van theihthiam tuk la. A Bawipa hi a chim zial a rel zia ka thiam lo hmanh ah nan hngalh tuk ko. Cucaah cun ngaih bak hau, zulh bak hau ve. Cucu nan van hngalhthiamnak ding ah hin zeitluk in dah Bawipa cung i kan sualnak kha Bawipa nih a kan thlahpiak kan ngaih bak hau, kan ngaih bak hau. Rawl ulh man fial na sual ngaihchih ti dah an fial mah kha na hngalhthiam hau cu, na thleidan thiam bak hau, na thleidan thiam hau. Cucu pei lungfak tuk in kan au lengmang mi kha si cu ti. Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna tiah kan au lengmang ti kan au lengmang a sullam te kan hngalhthiamnak ding ti Bawipa nawl ngai lomi te a bianabia Lai miphun Chin miphun hna hi kan hngalhthiamnak ding ahcun biatak le biatak a si lomi hi kan thleidan thiam pah a hau cang cu. Kan i zuam pah hau, kan kawl pah hau, kan duh pah hau. A ruang cu khi nan van theithiam ko la tim. Ha biatak le biatak lo cu a bianabia kha ka van chim ta la mu. A tuanbia te ka van chim ta la mu. Vei kha zeidah si cu ka rak chim tawn. Atu ah Bawipa nih kan nun kan hngalh khawhnak dingah chimter a van ka duhmi te cu zeidah hong si ṭhan ti si ahcun ka rak chimmi ah khan an rak i tel ṭhiamṭhiam ko nain cute cu Laimi kan nun hi kan van hngalh i Bawipa sin i sual ngaihchih kan van kir i khuaruahhar a sinak kan van hmuh khawhnak ding te kha cute cu chimter a van ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun khi Lai miphun Chin miphun hna kan nun kan hngalh khawhnak hnga te chanrelnak pahnihnak ta ko chanrelnak pahnihnak a ngan 28 a ngan 29 a ngan 30 a ngan 31 a ngan 32 chung kha khate kha mah khate kha zah vei ah ka van chim la mu a tuanbia tein ka van chim la an nunnak te ka van chim la mu ka rak in chimh tawnmi hna sanain Ahab timi pennak Ahab siangpahrang pennak le Hezekiah pennak khatte kha makhatte kha an tuanbia van chim an nunning te kha van chim ta van duh. Cucu zeidah si ti si ahcun cu chung te kha cu chung i ummi te kha tlawm tein theihter ka van duh hna. Zeitindah thil hi a kal timi te hi hruaitu hna caah hruaitu hna caah zeitluk in dah a biapit ti hi kan chim lengmang ti kan chim lengmang. Biatak le biatak a si lomi zong hi kan hngalhthiamnak ding ah hin cucu chim ding Bawipa nih a van ka pek ṭhan. Cuti cu chim ding a van ka pek ṭhanmi cu zeidah an hong si ti si ahcun Ahaz le Hezekiah khan Hezekiah nunnak khan Bawipa nih fiang ti bak in a kan cawnpiak. Cu a kan cawnpiakmi cu makha tlawmpal tein ka van chim lai mu. Cu a kan cawnpiakmi cu zeidah si ti si cun Ahaz cu ti Judah mi hna thihnak ding le ti rawh rawh harnak le rawhralnak le ṭumchuknak a si timi te kha nan hmuh lai. Cucu Ahaz pennak mu. Ahaz pennak ahcun Judah mi hna kha thihnak an tonnak ding le harnak an tonnak ding le rawhralnak an tonnak ding ah khan Ahaz kha rak si. Cucu zeidah si ti si ahcun kha mah kha khan a hong si ko a ṭumchuknak cu zeidah hong si ti si ahcun kha kan rak chim tawnmi kha rak si lai. Syria mi hna kut chungah Bawipa nih a pek ti kha a pek. Cun Israel unau kut chungah a pek timi kha nan rak hmuh kan rak chimmi kha si. Cucu tuah lo a celh ka celh lo i chim lo in kum khawh lomi cu ti ko. Israel a unau sinah a pek i Israel mi hna nih Judah ram chung i tingkhat le thong 20 an thahmi hna kha a celh ka celh bak lo a celh bak ka celh lo. Makhat te kha chim lo kum kho lo. Cucu a timi cu cun ti hi makha kha a pek hna tikah tingkhat le thongkul thah hna cu mu. Cu a thah hna tikah khate khan a ṭumchuknak kha hong si cu mu. A ṭumchuknak kha kan rak rel ṭhan te lai i Hezekiah cu ti kha Hezekiah pennak cu mu Hezekiah cu ti Judah mi hna thihnak ding le ti harnak le rawhralnak le ṭumchuknak ding kha an ṭumchuknak ding ah khan an ṭumchuknak ding ah khan a khamhtu pa si cu Hezekiah cu Bawipa nawl ngai kha Bawipa nawl ngai i cucu a khamh bak hna. Zeitindah a tuah ti si ahcun Hezekiah cu zeitindah um ti si ahcun Hezekiah cu ti Bawipa duh lomi ram chung te Bawipa duh lomi ram chung an tuahmi kha mu biakinn chung an tuahmi Bawipa nih a duh lomi vialte kha a thianh a thenh. Bawipa nih a thenh i Bawipa ai lawm tuk ai lawm tuk ai lawm tuk caah cun ti Pathian nih mi zapi ca i a tuahmi caah khan ti Hezekiah le mi vialte cu an i lawm ti bak ah ti. Zeicahtiah a ti cu thil cu duak tiah a hung ummi a si ti bak ka duh tuk. Kha Ahab pennak ahcun rawhralnak le ṭumchuknak le Israel mi rawhralnak ding caah khan a si cu mu. Cucu Bawipa nawl a ngeih lo caah Bawipa nawl an ngai lo i an rawhralnak le an ṭumchuknak bak a si. An ṭumchuknak zei ruangah ti si Bawipa nih Syria le Israel kut chung a ṭumchukter kha timi kha kan hmuh kan hmuh. Cucaah Hezekiah cu Bawipa duh lomi ram chung biakinn chung a thenh a thenh tikah Bawipa i lawm. Cu tikah cun Pathian nih a mi vialte hna caah a tuahpiakmi hna caah khan te Hezekiah le mi mi vialte cu an i lawm timi te kha kan hmuh. Zeicahtiah tiah van um rih. Zeicahtiah cu thil cu ti duak tiah a hong ummi a hong a hong ummi a si tiah an ti cu mu. Cucu zoh hmanh u law Ahab aw Ahab Ahab kha nawl ngai lo i a hrawh cu mu Bawipa duh lo ning a ummi thilri vialte sining vialte kha a fapa Hezekiah nih pennak a van tlaih tikah cun kha a thenh dih a thenh dih a thenh dih tikah cun Bawipa ai lawm. Cu tikah cun duak tiah mi cungah khan Bawipa nih lawmhnak pi duak tiah a chuahter ko, a umter ko. Tuah hmanh u, kha a rang tuk lo maw, a rang tuk lo maw? Ram chungah Bawipa nih a van kha Hezekiah nih a van thenh hna, Bawipa duh lomi a van thenh, a van thenh, a van thenh tikah cun duak tiah Bawipa nih thil tuahpiak ko hna cu ai lawm tuk. Kha Bawipa ai lawm tuk si lo mei? Kha Lai miphun hna te, Lai miphun hna te, ruat hmanh u. Bawipa sinah kan sual i phuang ko hna usih. Kan sual i phuang hna usih law nangmah duhning kan nung lai. Nangmah duhning in kan nung cang lai van ti ve usih law kan sual kan palhnak cu van i thenh ve usih law kan sual kan palhnak kan ngaithiam ko van ti ve usih law kan ngaithiam ko, nangmah bia kan ngai cang lai van ti ve usih law kha nangmah bia kan ngai cang lai van ti ve usih law van ti ko cang usih law tuah hmanh law Bawipa nih, Bawipa cu ngaihthiam a duh tukmi si cu. Bawipa cu ngaihthiam a duh tukmi si le kan kha zoh hmanh u, kanmah minung kan rawhnak le kan rawhnak le kan khua le kan ram a rawhnak vialte hna hi zoh hmanh u. Hezekiah Bawipa nih a tuahpiak, Hezekiah le a mi vialte hna ca i a tuahpiakmi hna bantuk khan kannih Lai miphun, Chin miphun hna zong Bawipa nih a kan tuahpiak ve hnga cu duak tiah Bawipa ai lawm hnga i duak tiah a kan tuahpiak hnga i lawmhnak pi in kan khat hnga cu, lawmhnak pi a kan pek ve hnga cu Bawipa nih. Tuah hmanh law kan sual kan palhnak te hna van in phuang si, Bawipa nangmah nawl kan ngeih lo ruang hi bantuk harnak kan tonmi si ko tiah van i phuang hna usih law kha a bik in hruaitu evangelist pastor nih, hruaitu hna nih i phuang selaw, cu bantuk i van i phuang selaw, mipi zong nih van zul ve hna selaw, van i phuang ve selaw, a mak tuk hnga cu duak tiah nihin ah kanmah pumpak kan rawh cuahmah mi le kan khua le kan ram a rawh cuahmah mi zong hi Bawipa cu ngaihthiam a duh tukmi le sersiam piak a duh tukmi a si caah cucu duak tiah a kan remh ve hnga le lawmhnak pi in kan khet hnga cu a mak tuk, a mak tuk, a mak tuk. Khuaruahhar bak sang hnga cu tuak hmanh u. Duak ti a tuahpiak hnga ti cu mu. Duak Lai miphun a kan tuahpiak ve hnga cu kan retheihnak le kan sivaknak le kan ngaihchiatnak vialte le kan rawhralnak vialte, Bawipa duh lo ning kan nunnak kan rawhralnak vialte zong hi vun i ngaichih u selaw, Bawipa kan sual ruang te si ko, na tuahmi thil hna kan hngalh lo caah si ko ee tiah van i phuang a si law, kan zulhmi lam ṭhalo hna van kaltak si law, Hezekiah bantukin ram chungah Bawipa na duh lomi van thenh u si law, Khrihfabu chungah a biakinn chungah kha Bawipa nawl ngaih lonak i an tuahmi vialte hna a van ṭheh, a van thenh tikah cun cu bantukin Khrihfabu a van thenh ve si law, Bawipa pi kha Bawipa kha van i lawm tuk lai i duak tiah kan tuahpiak ve hnga cu lawmhnak pi in kan khet hnga cu a mak tuk mi cu Bible hi zum hme u si. Bawipa hi zum hi si kan kan zumh ti hlah si van tuah ve usulaw Hezekiel siangpahrang bantuk cu van tuah ve usulaw Judah mi hna caah Bawipa nih a tuahpiakmi an i lawmh bantuk pi khan Lai miphun caah Bawipa nih a kan tuahpiak ve le Chin miphun caah kan tuahpiak ve le lawmhnak pi kha duak tiah hung chuak ve hnga cu. Ka cucu zum hme usulaw van zuan hnawh ve hme usi Hezekiel bantuk cu van i cawn ve hme usi ti kha cucu khuaruahhar Bawipa nih tuahpiak bak ning mi kha hung si ko cu mu. Kan van theihthiamnak ding ahcun Bawipa nih Ahab thawng in ti Ahab te Ahab nan van ka theihthiam ko lai. Mirang ca i rel ding te hna kha Lai holh in a ṭha lo ka van rel tikah khan nan van ka theihthiam la tiah zumhnak ka van neih ko. Cucu van tuak law cu zawn chung i kan van hmuhmi ka van chim rih lai. Bawipa nih Ahab thawng in te Judah cu a ṭumchukter tiah ti Judah ram chungah khan ti thlahthlam in a um i ti Bawipa sinah khan ti zumh awk tlak in an nung lo. Bawipa ca Bawipa sinah khan zumh awk tlak in a nung lo ti bak ah ti cu. Bawipa nih Ahab thawng in ti Judah cu a ṭumchukter a ti cu. Zei ruangah zei ruangah Judah ram chungah khan ti thlahthlam in a um i ti Bawipa sinah khan ti zumh awk tlak in a nung lo ti cu. Nihin ah Bawipa bia theihter kan duh hna cu Lai miphun hna, Chin miphun hna, nihin ah kan tonmi bo ah hin te, nihin ah kan tonmi harnak phun zakip chung ah hin te, aa het bantuk kan si ca hin, nihin aa het bantuk kan si ka ti tikah hin nan lungfak hlah seh, nan lungfak hlah seh. Bawipa nih aa het bantuk in nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna cungah hin hihi aa het minung bantuk an si tiah cucu fiang tein a ka cawnpiak tikah hin cucu rak ruat hmanh u, aa het bantuk kan si e timi te hi Lai miphun hna theihter kan duh hna. Cucaah cun zeidah kan tuah lai? Aa het thawng in Israel mi hna kha tingkhat le thongkul te hna anmah ram cia cia nikhat te an thi timi te hna kha nan van hmuh la kan van chimmi chungah khan Syria kut chung te hna a pek hna. Van tuah hmanh u, aa het bantuk nan si tiah Bawipa nih a ka chimter a ka chimhmi te hi kan chimhmi hna hi rak ngai hmanh u. Nihin ah zei ruang dah kan ṭumchuk? Zei ruang dah harnak nih kan chuah hnawh? Zei ruang dah rawkral rulpin kan um? Nan thei maw? Bawipa nih pei ralkap hna kut chungah kan pek ve ko cu. Syria kut chungah a pek hna bantuk khan Israel unau hna sinah a pek hna bantuk khan pei Bawipa nih ralkap hna kut chungah kan chiah ve cu. Pakhat ka van chim duhmi cu ti ko van ka ruahpiak ṭhan hmanh u hitihin ka chim ṭhan lai. Lai miphun hna, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, pastor, evangelist, mipi Khrihfabu Bawipa duhning kan nung lo. Kan lungthin ruahnak a khohcho tuk. Kan lung a khong tuk. Cucaah pei Bawipa nih kanmah cawnpiaktu dingah ralkap a hman hna cu. Cucu ralkap a hman hna tikah hin lungṭhumh kan duh hlei lo cu. Lungṭhumh duh bak loin tiah kan lung a khohcho chin. Bawipa bia ngaih kan duh ti lo. Bawipa bia theih kan duh ti lo. Bawipa bia zeitindah si hnga tiah Bawipa bia kawl kan duh ti lo. Bawipa mithmai kawl kan duh ti lo. Zei ruang te ah dah si timi kawl kan duh ti lo. Tuah hmanh u, tuah hmanh u. Aa hat bantuk nan si ti. Cucaah cun Ahad kha Israel unau kut chungah a pek cu. Cu tikah a ṭumchuk rawhralnak tla thluahmah ko. Cu bantuk in nihin ah Lai miphun Chin miphun ah kan i phorhlaw tuk cu te. Kan i phorhlaw tuk ruang pei ralkap hna kut ah a kan chiah ve i ralkap hna cawnpiaktu dingah kanmah cawnpiaktu dingah pei ralkap Bawipa nih hman hna cu. Cucu nan hngal kho bak lo, nan pemh kho bak lo. Cucaah cun ralhrang misual nan ti hna tikin Bawipa nih a ka chimtermi cu kanmah sual ruang a si. Ralkap maw Bawipa mithmuh in ralkap maw sual deuh? Lai miphun Bawipa rianṭuantu hna, zumtu ai ti Pathian fa ai timi hna tiah a kan chimtermi hi nan pemh lo caah si ko. Ralkap an sual lo ti kha si loin nan van theihthiamnak ding ahcun Lai miphun, Chin miphun hna Bawipa nawl kan ngaih lo ruangah, Bawipa duh ning kan nun lo ruangah ralkap hna kut ah Bawipa nih a kan chiah ee. Cucun hodah sual deuh? Bawipa nih ralkap hna hmang in kha cawnpiak a kan duhmi, a kan cawnpiak cuahmah tikah hin ahodah palh deuh? Ahodah sual deuh tuah hmanh u. Kanmah pe kan sual ko cu. Bible ṭha tein na zoh i Bawipa cawnpiaknak ṭha tein na hngalh ko si ahcun kanmah ṭhat lonak kha kan sual ruangah harnak kan ton cu mu. Kan sual zo Hezekiah chungah khan atu nai ka van chimmi chungah khan nan theih tuk ko te. Hezekiah kha Bawipa nawl ngai. Bawipa nawl ngaih tikah khan zeidah ra ti si ahcun ral a nei ve ko lo maw? Nan van theih khawhnak dingah ral nei ve ko cu. Assyria ral nei ve ko. A ra a ra i zeidah ti ti si ahcun zeidah ti ti si ahcun Bawipa nawl a ngaimi nih a ngaimi pa nih cun zeidah ti ti si ahcun zeitindah ti Bawipa nih kan ral cu a kan teipiak ko lai tiah Hezekiah nih ti hna kha mipi sinah chim tikah khan tuak hmanh u law Bawipa nih kan ral cu a tei ko hna lai ee ti lungṭhawnnak mipi sinah chimh hna. Ṭhawng law nan ral ṭha ko ti. Cucu biatak si cu, biatak si cu. Bawipa nawl a ngaimi pa nih cu bantuk in mipi sinah a chim tik hin biatak bak si cu. Kan ral cu a tei lai tiah ti. Tuah hmanh u. Bawipa nawl a ngaimi nih cun cu bantuk mipi sinah a chim tikah cun biatak bak chim. I an tei bak hna. Bawipa nih tuahpiak bak hna. Khuaruahhar in tei hna. A tei hna. Tuah hmanh u law. Cu zawn te ahcun biatak lo a simi cu zeidah si ti si cun nawl a ngai lomi pa nih nihin ah ramchung ramleng hna nan thinphang hlah u. Bawipa nih a kan teipiak lai. Ralkap hna hi a kan teipiak lai tiah kan chimmi hi tuak law biatak si maw ti si biatak si lo cu biatak a si bak lomi si cu. Zeiruang ti si cun kan sual mi cu kannih cu kan sual mi cu Hezekiah cu biaknak vialte a ṭhalomi a thurhnawm vialte a thenh mi cu kannih Lai miphun Chin miphun cu ram chungah kan thenh lo i Khrihfabu chungah kan thenh ṭung lo. Cu kan tonmi ah Bawipa nih a kan teipiak lai, Bawipa nih a kan umpi lai, Bawipa nih thluachuah a kan pek lai timi cu biatak si lo, biatak si lo. Cucu nan thleidang kho maw? Biatak le biatak lo nan thleidang kho maw? Lai miphun hna, Chin miphun hna theihter Bawipa bia biatak hngalhter kan duh hna cu, theihter kan duh hna cu ramchung thenh u ca. Ziknawh Bawipa duh lo vialte hi ma dih u ca, ma dih u ca. Khrihfabu siasal nan biaknak hi nanmah duhning, kanmah duhning, kan ṭhut kan dirnak vialte, kan hruainak vialte, hruaitu kan chiahnak vialte hna hi hlaw dih u law, thenh ve u law, Bawipa duhning in i chia ve u law, cucun kan harnak chungah Bawipa ar si law, hruaitu nih Bawipa nih a kan bawmh lai tiah mipi sinah thazaang pe hna usih law biatak pei si cu biatak pei si la cu Bawipa nih a kan tuahpiak la cu. Cucaah cun pei nihin ah cun zei bantuk in dah kan nun ti zong thei loin ṭhawng u cak u nan ral ṭha u kan tongh hna lai kan tei hna lai kan ṭha lai kan ṭhangcho ṭhan lai kan khua le kan ram ai dawh ṭhan lai kan ti. Sullam pakhat hmanh nei lo cu Bawipa lung kan fahter tuk cu. Cu bantuk in Bawipa cu a ṭha tuk i hi bantuk thil hna hin ngaihchih nan duh hlei lo si lo mei? Cu tikah cun maw Bawipa cu ngaihthiam a duh tuk mi si ca van Bawipa nih ah za rih seh van ti selaw Lai miphun hna, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna theihter kan duh hna Bawipa bia. Van ṭha van ṭhatter selaw van kan ngaithiam selaw hi harnak chung van kan chuah selaw he chat in lo ṭha rep ṭhan hoi selaw phaisa i khon ṭhan selaw tampi i khon selaw cheuhra cheukhat a khon selaw thawhlawm i khon selaw phaisa kan kawl kan hawlmi thazaang ṭhawnnak kan neih lio ah he chat khong hu selaw inn lo ṭha sa ṭhan selaw Bawipa duh ning in nung hlei hlah usih law atu kan nunning bantuk in nung lengmang ko usih law Bawipa nih caan za Lai miphun Chin miphun hna hi kan i za ve ko cang an ti lo maw zei an inn lo ṭha cang ko lo maw zei an i chiahmi a tam pah cang ko lo maw zei an i phorhlawt ning hi van a tawng ko cang lo maw zei van ti selaw Bawipa nih thil van tuah selaw nan hmuh ko hi te. Zukrai te hna nan hmuh ko hna hi te. Ziah hi tluk i a kan cawnpiak cuahmah ko hi. Kan pawngkam in Bawipa nih a kan cawnpiak cuahmah ko hi te. Hi tluk a simi hi kan mak tuk te. Kan mak tuk cu. Zohchun ding le cawn ding lawng te nun a kan cawnpiaktu lawng te cu atu hi. Inn lo ṭha kan sak. Kan van sak i kan i phorhlaw ve. Kan i phorhlaw lo kan ti lai. A ciam thuahmah ko te. Bawipa tel lo in si kho lo cu zoh hmanh u. A si kho lo tukmi cu zoh hmanh u law ṭha tein ruat hna hmanh su. Vei ah i kan pa le zong si u kha nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna zong theihter kan duh hna cu hi tluk in Hezekiah zong nih hin Bawipa te a kawl i Bawipa mithmai te kawl i Bawipa nih a duh lomi thil vialte hna kha a van thenh thluahmah tikah cun Bawipa nih khuaruahhar in a tuahpiak ko mi cu kannih Lai miphun zong Bawipa nih a kan tuahpiak ve hnga lo maw timi hi kan zum duh lo maw? Kan zum duh lo maw? Bawipa nih a tuah kho la lo tiah ma kan ruah? Bawipa nih a tuah khawh tuk la cu Lai miphun hna kan theihter hna la mu kan theihter ta hna lai. Bawipa hi a ṭhawng lo tuk maw? Bawipa thil tuahmi hi nan hmu kho lo maw? Kha kan hmuhter ta hna la mu kan hmuhter ta hna lai. Rak ka ngaihpiak hmanh u. Bawipa thil a tuah khawhnak khuaruahhar a simi a tuahmi hna hi kan hmuhter ta rih hna la mu. Nihin ah nan ka thei ko lo maw? A Bawipa, Pu Tluang Uk nan ka theih ko. A si lo maw? Siang kai ma kai hlah, tang khat le cheu kai. Nan theih ti, nan theih. Kawl ki le vai deng a tok pa si. Bawipa duh lonak ah a rak nung zungzal mi kan ral hna khuachia duh ning in a thu a dir mi zungzal ka rak si. Nan theih. Cu chungin Bawipa nih a van ka zaangfah. Nan theih. Ka rak ra i ka Kawl ki vai deng ka rak ra Norway ram ka phan. Bawipa zaangfahnak a ka toih a ngan tuk mi a ka toih tikah cu van ka toih tikah cun Bawipa nih a van ka auh. Tuah hmanh um u a rannak in ka van kal la mu. Bawipa nih van ka auh. Hruaitu hna cawnpiaktu dingah evangelist le pastor hna Khrihfabu hna an sual cang tiah cawnpiaktu dingah Lai miphun Chin miphun hna cawnpiaktu dingah kan auh tiah a van ka ti. Cu a van ka ti tikah nihin ah a thimi hna te a thi dingmi hna nih nunnak an hmuh khawhnak dingah kan thlah a van ka ti. A thimi hna nih Bawipa zaangfahnak an hmuh khawhnak ding caah kan thlah a ka ti tik hin Bawipa nih hi bantuk in ka online a ka auter. Nihin ah cun TikTok tiang hmanh nan ka chiah ti. Bawipa bia ruangah TikTok tiang hmanh nan ka chiah. Ka tuak hmanh u. Facebook zong a thlah hmi u. Facebook zong a thlah u ca. A zapi tein thlah u ca. TikTok zong ah zapi tein thlah ko ca. Thlah u, thlah u, dah thluahmah ca. Hi tluk in kha Bawipa nih a kan zaangfahmi siangkai lo tang khat le cheu pa cu Bawipa nih hi bantuk in a dirter te a dirter te lai tiah Pu Tluang Uk hi Bawipa nih auh te lai hi bantuk in a dirter te lai tiah hin aho fa nih dah nan theih? Aho fa nih dah nan ruah khawh? Kan na fimthiam hna ruat hmanh nan ruat kho maw? Pu Tluang Uk timi nih hin a kan hruaitu hna, pastor hna, evangelist hna tiah hin a chim ti la tiah nan ruat kho maw? Ka mang hmanh ah ka ruat kho lo. A ruah awk zong um lo, a ruah awk zong um lo. Cutluk in Bawipa nih thil a tuah khawh ko cu te. Cucaah cun nihin ah Bawipa nih a kan chimtermi Khrihfabu kan ṭhut kan dir ning hi a hmaan lo deh kaw, Bawipa duh ning si lo deh kaw tiah Bawipa nih a kan chimtermi Khrihfabu kong le kan khua le kan ram kong Bawipa nih a kan chimtermi bia hna hi van ngai u selaw kan sual ko Bawipa na cungah kan sual ko kan sual tuk kan sual ruang te ah hi bantuk harnak kan tonmi hna hi an hong si ko maw Bawipa kan sual kan palhnak vialte kan ngaithiam ko kan zaangfah ko ṭhan kan zulhmi lam ṭhalam hna kan kaltak lai Bawipa na bia kan ngaih lonak vialte kan ngai cang lai van ti u si law Bawipa cu mu ngaihthiam a duh tukmi a si cu ngaihthiam a duh tukmi a si caah a rawk dingmi hmanh a sersiam ṭhantu kan Pathian si cu te. Cu vialte hna cu tuahpiak lo maw kan um hnga? Nan nan nihin ah nan hmaika a dir pa hi an nan ruat kho maw? Nan ruat kho maw? Nan ruah khawh lo bantuk in cucu Lai miphun Chin miphun hna caah hin Bawipa nih hin a kan tuahpiakmi hi duah tiah a si kho cu te a kan tuahpiak lai cu te cucu kan zumh awk pei cu Bawipa bia cu kan van ngaih awk pei cu nihin ah kan sual ko e hruaitu hna nih kan phuan caan pei cu a ngai te ti ko lo ahcun Facebook kip ah kan thlah ding pei cu Facebook kip ah kan thlah ding YouTube online kip in direct in direct lo tiang zong thlah thluahmah ding cu cucu Bawipa nih ruatnak nganpi Lai miphun ca Chin miphun phun caah kan khua le kan ram caah duak tiah a tuah hnga lo maw tuah hnga maw cutluk i a tuah khomi cu cu Bawipa nih Norway ram ah kan thlah tik hin thil tam tuk Bawipa nih kan tonter cutluk i thil a tuah khotu dawh cu zong hnu law kan thu le kan thu te ko kan chim hna la mu Bawipa nih thil tuah ning hi sia sia mah te siangtang khat le cheu a kaimi cu nan theih bantuk tein zei taktak hna thiammi kan si lo tikah anmah samfun kong Norway samfun kong kan cawn kan vei tikah cun hi an sining an ca Monteli kan ti i holh i interview tuahmi kong ah khin cucu a zeitik hmanh a si kho lomi khi Bawipa tiah ka chimh tikah cun cutluk i thil khuaruahhar a tuah khotu Bawipa kan Pathian cu kan Pathian cu cucu kan thui dawkaw bia kan chimter i a lu le tawn ka chim a lu le tawm keimah hmanh ka hngal lo cucu dawkaw Bawipa nih cucu kan van dih bak khin dawhaw ti Bawipa nih kan tuah piak awnnak kan pek cang a ka ti cu cutluk i a tuah khotu cun tlawmpal ah cucu a result chuak maw ti si ahcun chuak nemmam fawn hlah ka ṭih cemmi te ka van Bawipa na ka tuah piak mu ka van chim ta mu cucu result chuak maw ti si chuak nemmam hlah thlakhat hnu ah na awng timi a ra cu ka Bawipa na ka chim bak kha a ting bak cu Bawipa nih kan ṭhut lio pali kha hawi pakhat pahnih kan si siate pahnih an si cu mu pali kan si cu mu cu kan chimmi bak ahcun a lu le taw bak nih a chimmi bak ka si cu mu cucu a sining awn hmak peknak a ngah lomi si cu Bawipa nih kan tuah piak ti cu a ka chimh cu a ka chimh i aw kaa lawm tuk cu ka kan phone chawnh ve lai ka ti cu mu ka Bawipa cu ka chimh ve cu ka kan siamah ṭhing te hna kha ka va chimh hna cu mu cucun awnnak a hmuan direct in a kan chim colh lo cu thlakhat hnuah awn cara cu cutluk in thil a tuah khotu a si kho lomi ka nih chim thiam lomi kha tuk Bawipa nih a tuah ko cu a mak zum ko hna u sih Bawipa nih kan chimtermi biafang hna hi kan sual ko ti ko hna u sih hruaitu nih online kip chim ko Facebook kip ah kan sual ruang si ko Lai miphun kan rawhnak kan phaisa vialte kan hmannak kan khual kan ram a kanghnak a rawhnak vialte hi evangelist le pastor le Khrihfabu mipi kan ṭhat lo ruang a si tiah nanmah evangelist le pastor hna nih nan i phuan ding pei cu cu kha online kip i chet Facebook kip in nan thlah tikah khan cu tikah cun mipi kha na kan kah lai cun ram uktu hna kha nan kah hna lai ram hruaitu hna kha nan kah hna lai Cuticun na kan kah lai i pei Bawipa nih a kan cohlan la cu khuaruahhar Pathian a tuah la cu te duak ti a um ko lai nan van fiang tuk la ti cucu zum hna usih ca lungkhon kan um ding si ṭung lo kan lungkhong hlah seh kan lungkhong hlah seh Bawipa nih a kan hman cio timi lungput chia hna usih evangelist hna Cucu ruat hmanh u ṭha tein ruat ka ruah piak hmanh thuk pin ka ruah piak hmanh u kan biafang hmanmi hna hi zeitik lio caan dah an hman hna timi van ruat hmanh u law nan lung zong a fim ko la cu Thiang Thlarau nih an bawmh hna lai i zeidah kan tuah lai kan ngeih lai timi hi kan hngalh hau cu zeidah thazaang kan pek lai timi hi kan hngalh hau cu te Pathian bia cu kan chim dih ko lam hi cu. Pathian bia cu kan chim dih lam hi cu. Biatak kan ti tikah hin Bible hi ṭha tein zoh hmanh u. Ṭha te a zoh thiammi ca cun Bible bak timi te hna cu nihchuak tuk nan si rih cu. Ngai te ti ko lo cun Bible bak lawlaw a tim pawl khi Farasi Farasi hmanh an phan lo. Zeihmanh thei lomi an si. Bible bak lawng tim pawl khi a theithiam lomi an si ko cu. Cucu si cu tuak hmanh law nihin ah cun ṭha tein ruat law Paul kong te hna ke a kan cawnpiak mi vialte hna ke ruat hmanh u ṭha tein ruat pah hmanh u Paul khi kan duh tuk le ruat pah hmanh u law Paul nih a rak cawnpiak lio hna an nunning le nihin Lai miphun kan nunning khi van zoh hmanh u Paul chan nih an nun cu kannih nih cun kan hngalh Sinain Paul nih Lai miphun kan sining hi a hlan kan in Thiang Thlarau nih cun a rak chimh amah nih hngal lo. Thiang Thlarau nih a chimh i zeitindah an um ti lai ti si cun anmah duh paoh in cawnpiaktu an lak hna lai caan a phan lai tiah a rak chim. Kha na theithiam ko lo maw? Paul nih a theihmi cu atu kannih chan i kan ton dingmi pawl hi Thiang Thlarau tu nih a rak chim. Anmah duh in cawnpiaktu an lak hna lai caan a phan e tiah ti. Anmah duh in chimtu ding kha ti cu. Thlarau cawnpiaknak ti Bawipa cawnpiaknak kha an hlawt lai i ha lih a chimmi thlarau an biatu an ngeih cang hna lai tiah ti cu. Cucun khuachi cawnpiaknak khan zulh cang hna lai i tiah Thiang Thlarau nih Paul kha rak chim. Kan nun hi a rak thei lo. Asinain nihin ah cun Paul nih a sining vialte a kan ṭialpiak i kannih cu Paul sining kan theih. Bawipa Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak. Nihin ah Lai miphun kan sining vialte Bawipa nih a kan cawnpiak, a kan hmuhter, a kan hngalhter. Paul nak hmanh kan hngalh deuh cu te. Thiang Thlarau nih cawnpiak cawnpiak cun Paul a sining hi kan hngalh dih kan ti lo mu. Nan van theihthiamnak dingah Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak kan hngalh. Cu tikah cun Paul nih cun kan sining taktak hi kan ṭhut kan dir ning a hngal lo. Khrihfa upa a chiah hna bantuk khan nihin ah an si lo timi kha a hngal ti lo Paul nih cun. Bawipa a ṭihmi hna kha lio khan a chiah hna i nihin ah cun kha bantuk minung nihin ah hruaitu a kan ṭuanpiaktu hna Khrihfa upa pek si hna seh, pastor pek si hna selaw kanmah duhning kan i thiammi hi Paul rak nung cang selaw atu kan chan hin van nung selaw an zoh hna selaw fungfek an tuk dih hna la. A kan chiah duhmi kan si la lo. Tuang i a ṭhu dingmi khin kan i chia hnga. Cucu nih cun Bawipa rian kan ṭuan cang. Cu vialte hna Paul nih thei lo, kannih cu kan thei. Bawipa nih a kan chim, a kan cawnpiak. Paul nih a rak ton vialte hna Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak mi paoh kan kan theih kan hngalh cang. Paul nak hmanh chim duhmi cu phorhlawt si loin Paul nak khan kanmah chan hin Thiang Thlarau nih cawnpiakmi kan si caah kan theih deuh cang la cu te. Cu bantuk te hna van theithiam si law Thiang Thlarau nih cawnpiak ding kha Bawipa Jesuh nih a kan chimh vialte hna kha van cohlang si law Bawipa Thiang Thlarau nih kan cawnpiak cu a mak tuk la cu Bible chung a kan cawnpiakmi a kan chimhmi paoh kan hngalh lai i kha kan ton lai dingmi Thiang Thlarau nih a kan chimh dingmi hna kha kan hngalh thluahmah hna la cu a mak tuk lo maw? Cucaah Bawipa nih a kan chimtermi biafang te hi ruat hmanh u law nan hngalh khawh nakhnga Thiang Thlarau zong cu bawmh van hal ve u law Bawipa nih thil lianngan khuaruahharnak a ruah i kan ruah khawh lomi kha dua tiah a kan tuahpiak ve la cu. Cuti cu kan van hngalhthiam dingmi kha tutan zong hi Bawipa nih a kan zaangfah i cuti cu Bawipa nih a kan chimtermi hi ruat hmanh u, ruat hmanh u, ruat hmanh u. Bawipa duh lomi hi kan nunning te hi kan zulhmi lam ṭhalo hi mertak ding ah hin mertak le i thenh te hi van i tim hmanh hna usih. Bawipa nih duak ti ko la. Zei ruangah a Bawipa zong kha Bawipa nih bantuk in a chimter ti la auh ti lai i hruaitu hna evangelist hna tiah hin a chimter ti la tiah aho nih men nan ruah? A ruah in kan ruah khawh lomi a ka auter ko cu, a ka hlawhter ko cu. Minung nih an ruah khawh lomi kha Bawipa nih a tuahpiak ko cu. Cutluk in thil a tuah khotu cu kan Pathian hi si cu ziah hme. kan hngalh khawhnak ding ah kan autermi hi lungfim zong cu a hung za ve cang ko lo hme maw? Lai miphun hna zeitindah kan lungthin ruahnak te hi a hung um? Online zong in kan phuang kho ti lo i Facebook zong ah kan phuang kho ti lo. Zeite dah kan lungthin kan ruahnak a hung si hnga? Kan lungthin kan ruahnak te hi Lai miphun, Chin miphun hna cungah hin a bik in hruaitu evangelist pastor hna nih hin cucu biatak tein online in kan suat van i phuang hna usih law rampi zong kha na kah lai i rampi zong kha na kan kah lai i mipi zong na kan kah lai i cuticun khuaruahhar Pathian Bawipa khuaruahhar Pathian a sinak cucu Bawipa nih duak tiah a kan tuahpiak dingmi cute cu Bawipa nih a kan chimtermi si. Cu a kan chimtermi te cu zum lo um hna hlah usih law, zum hna usih law, i thenh ve ko hna usih. Kan sual ko, kan palh ko tiin sual ngaihchin Bawipa sin te an van kir hna usih law, Bawipa nih duak tiah kan tuahpiak ko hna lai ee tiah kan ti tikin cute cu zum in Bawipa bia ngai dingin Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh.